Apa nang dibaca? Nih doanya. Allahumma, ya Allah, inni a'udzubika, sesungguhnya ulun minta perlindungan dengan pian, minal hammi wal hazan, minal hammi, daripada galau, wal hazan, dan sedih. Wa a'udzubika, dan ulun minta perlindungan dengan pian, minal ajzi. Nah, tu titiknya kadada lah. Nah, mana cetakan nang kaya ini titiknya kadada. Tu tambahi ajzi. Kena tertulis ajri. Lain. Minal ajzi. Minal ajzi wal kasali. Minta perlindungan dengan engkau daripada sifat lemah dan kasal. Kasal tu pangoler. Berlindung daripada Allah, daripada sifat lemah dan pangoler. Wa a'udzubika, dan berlindung dengan Allah, dengan engkau, minal jubni, minal jubni, dari sifat pengecut. Jubun tu pengecut. Wal bukhul, dan pamalar. Wa a'udzubika, dan aku minta perlindungan dengan engkau ya Allah, min ghalabatid daini, min ghalabati, daripada lilitan, ad-daini, hutang. Wa qahrir rijali, wa qahri, dan paksaan, ar-rijali, urang-orang. Nah, ini doanya. Qala, ujar Abu Umamah, fa fa'altu dzalika, maka aku manggawi nang demikian itu, nang disambatkan Nabi tadi, fa adzhaballahu hammi, maka menghilangkan oleh Allah Ta'ala akan duka citaku, wa qada anni daini, dan melunaskan daripada aku hutangku. Jar sidin. Barakat membaca doa ini tadi, galau hilang, hutang lunas. Handap ja bacaannya. Jadi imbah magrib pian baca sekali, imbah subuh pian baca sekali. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhul, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah, itu doanya. Hapali, hapali. Supaya jangan galau, supaya hutang lunas. Ada kada tahutang binian? Oh, binian. Ada kada tahutang? Ha, karudung lunas lah. Ajin behutang, gawian behutang ja laki, nang abut bayari. Nya bini anu lamah buluan, apa aja ditawari urang hakon behutang. Jangan kaya itu, Bu ai. Behutang tu mamauki pikiran pian. Coba belajar hidup tu jangan behutang, kecuali tapaksa. Nyar behutang. Jangan gengsi hidup. Nang dipandang tu fungsi haja. Mun sama ha fungsinya pada menutupi aurat, saurang kawa nukar nang murah, ayu ai nang murah. Urang bibinian ai bakarudung nang harga 1.350.000. Fungsinya sama kada pada dipuruk di kapala? Sama. Pian nukar karudung harga 75. Fungsinya sama kada pada dipuruk di kapala? Sama. Jangan gengsi, nang penting fungsi. Abu Bakar, ikam kubarii tongkat dan ikam tulak bedakwah ke Aceh. Disuruh Nabi ke Indonesia. Disuruh di daerah paling ujung Indonesia, yaitu Provinsi Nangro Aceh Darussalam. Dikirim ke Aceh. Abu Bakar ni ngaran diparintah Nabi ke Aceh, ya sudah, tulak ke Aceh. Sesampainya di Aceh, Aceh itu zaman itu rahatan dijajah. Rahatan kehidupannya susah, miskin, rakyat banyak nang kada baduit, banyak orang susah. Maka tongkat barian Nabi tadi, ketika masyarakat susah sakampungan di situ, sidin mahambatkan tongkatnya ke bumi, ke tanah. Tongkat Nabi Musa bisa membelah laut, tongkat Habib Abu Bakar Bilfaqih bisa membelah tanah. Ketika tanah balah, ditemukanlah peti harta karun. Diangkat, hibak isinya lawan amas. Ngaran sidin ni urang wali, kada mau pang memburung. Coba aja ka kita tatamu di Anjir ngini. Ranai kada handak bahabar. Ada nang nihat seikong, kau jangan basasambat lawan urang, kita cukup ai badua aja. Jaka kawan nang seikong tu gin bisa bunuhnya gara-gara handak maambil, manguasai amas. Tapi Habib Abu Bakar Bilfaqih kada mau. Dibuka amas barataan, dibagi rata sidin sakampungan. Jadi tiap buah rumah tu diunjuki emas, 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 takuliling barataan. Itu tongkat barian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pas tsunami, tsunami tahun 2004 tadi, tsunami terjadi, itu makom Habib Abu Bakar Bilfaqih tidak dimasuki oleh banyu. Makom tu randah, papaling nih kakaya rihal buhan pian di muka nih baturnya. Randah. Banyu tsunami itu berapa puluh meter? Sampai nang artinya pohon niur haja handak tinggalam. Itu makom beliau dilewati oleh banyu. Maka saksi mata nang saat itu masuk ke makom beliau selamat barataan. Karena barokat Habib Abu Bakar bin Husain Bilfaqih. Itu orang nang direstui oleh Nabi, langsung dakwah disuruh ke Aceh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Kita buliki sedikit. وكان صلى الله عليه وسلم يدعو الله سبحانه وتعالى ويسأله تيسير الرزق وقضاء الدين والعيش السعيد الواسع الطيب. Adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau berdoa meminta kemudahan rizki, pelunasan hutang, meminta kehidupan yang beruntung, lapang, serta sejahtera. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasulullah bersabda, doa Nabi tuh, اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. Ya Allah, jadikanlah seluas-luas rizki Engkau atas ulun ketika tuha umur ulun, وانقطاع عمري, dan terhenti usia atau kehidupan ulun. Bahasa kesimpulan kita semalam, Nabi meminta kepada Allah agar diberikan rajaki nang banyak ketika awak sudah tuha. Ini kita amalkan doa ini supaya kita bahagia katuha kaina. Biar di anum ni artinya ala kadarnya, tuha kina mangitik haja lagi. Nah, itu kita tak. Mudahan ai doa ni taamalkan, Dan nang hadir-hadir barataan ini makin katuha makin banyaman, makin katuha makin basugih, makin katuha makin bahagia. Amin ya rabbal alamin. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha, dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, qalat, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ba'da salatil fajri. Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa ba'da salatil fajri, imbah sembahyang subuh. Ni doa Nabi imbah sembahyang subuh. Allahumma, ya Allah, inni, sesungguhnya aku, as'aluka, meminta akan engkau, rizqan thayyiba, rizki nang baik atau nang halal, wa ilman nafi'a, dan ilmu yang manfaat, wa amalan mutaqabbala, dan amalan yang ditarima. Ini doa Nabi imbah sembahyang subuh, ujar Ummu Salamah. Tiga nang dipinta Nabi, rizki nang halal, ilmu manfaat, amalan nang ditarima. Berarti kalau disambat tiga ini, berarti ada tuh nang lalawanannya pada tiga nih. Nabi maminta rajaki nang halal supaya jangan tadapat rajaki nang haram. Karena sudah maklum kita ada nang halal, ada nang haram. Apalagi di akhir zaman nih pian, mancari rajaki nang bujur-bujur halal itu uyuhnya luar biasa. Uyuh banar. Sampai-sampai kita ini menghindari daripada hal-hal yang syubhat itu bisa kada kawa. Bisa kada kawa kita menghindari nang syubhat. Contoh nang nyata haja lah, nang kita kada kawa menghindari nih. Dabu riba, kawa lah kita menghindari? Kada kawa. Tahu lah pian dabu riba napa? Dabu riba itu ulun kana. Guru-guru nang lain mungkin ada jua nang kana. Bahkan saat ulun batakun masalah dabu riba ini kepada Al Habib Segaf bin Hasan Baharun, beliau menjawab, debu riba itu, Ustadz, kata beliau, ana dan antum sama-sama kena. Aku kana jua, jar sidin. Pian kana jua. Apa yo dabunya riba? Dabunya riba itu seperti kita membuka rekening. Pian bisi rekening kada? Mun ulun bisi rekening. Rekening itu, kata beliau, debu. Ngarannya dabu, ya tariringan pang pada tahi. Ngarannya gin dabu. Munnya tahi kan babanda, babau. Mun dabu tu kana angin gin tarabang. Nah, bahasanya tu, mun ibarat kita ni kana dusa jua, ibarat hahapusannya nyaman haja, insyaallah. Nah, kaitu. Karena ni kita ni kada kawa mangelak lagi, ni zamannya sudah. Kada kawa mangelak, tuan guru sekalipun kana, kada kawa lagi nang maariti nang kaitu. Kecuali memang tuan guru yang anti berurusan dengan itu. Mun kaya ulun kada kawa. Kadang bini minta kirimi duit. Kirimi pang duit, jar. Mau lah kita mangirimi, sorang lagi di Samarinda, timbul mangirimi bini ka Kalua, tulak mulai Samarinda bamobil. Kan ngalih. Urang handak capat duit, mau kada mau kita mangirim lewat rekening. Bayar PDAM lewat rekening, bayar listrik lewat rekening, maisi paket data lewat rekening, anu, transaksi macam-macam lewat rekening. Di sisi lain memang itu satu kemudahan, tapi ternyata ini termasuk yang tidak bisa dihindari di akhir zaman yang terjadi kepada umat Nabi Muhammad. Dabunya riba ngini nah. Nah, itu tuh akhir zaman tuh. Jadi ngalih banget pian mancari nang bujur-bujur halal tuh, ngalih banar wahini nih. Jadi Nabi minta rizki yang halal. Oh, berarti ada rajaki nang kada halal. Nang kedua, Nabi minta ilmu manfaat. Berarti ada ilmu nang kada manfaat. Kayapa yu ilmu kada manfaat? Ilmu kada manfaat itu contohnya ilmu nang kada taamalkan. Itu kada manfaat. Bailmu tapi kada taamalkan. Tahu tapi kada mau menggawi. Itu ngarannya kada manfaat. Bagi kita di zaman seperti ini, tuntut ilmu, tuntut teh, habis-habis banyak-banyak nuntut ilmu. Walaupun kita ni kada kawa maamalkan nang kaya urang bahari, kada papa ai. Yang penting pernah, walaupun cuma sekali maamalkan, insya Allah ada haja tamasuk maamalkan. Jar ulama kita, "Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bihi walau marratan takun min ahlihi." Bila ikam dapat habar tentang kebaikan, gawi kebaikan itu walau cuma sekali, insya Allah ikam termasuk ahlinya. Kada kawa pang kita ni maamalkan sabijian kitab. Nah, ulun batakun wan pian nah, ni pian belajar kitab ini nah, mulai awal majelis. Berapa nang sudah pian amalakan? Ha, sabarataan nang kita kaji inilah pian kawa maamalkan? Pasti kah? Jangan pian, ulun gin kada. Artinya ini sesuatu yang di akhir zaman ini langka. Pian bila mencari urang alim nang maamalkan barataan ilmunya, kada pacang tatamu. Kada pacang tatamu. La tatlub fi akhiriz zamani aliman ya'malu jami'a ilmihi. Jangan ikam mancarii di akhir zaman ini urang alim nang maamalkan sabijian ilmunya. Kada pacang dapat. Kada tatamu. Karena ini sesuatu yang langka di akhir zaman. Ibarat pun ada, paling saikung badua. Ibarat ada. Sisanya banyak nang kada kawa. Kada usah pian belajar kitab nang kandal-kandal, nang tipis-tipis gin kawa lah maamalkan sabukuan? Balum tantu kawa. Nah, makanya bahari itu kan ada ulama kita di daerah Hadramaut. Buhan sidin ini termasuk murid Allamatud Dunya, Al-Imam Abdurrahman Bilfaqih. Juga ada yang menjadi murid Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Itu zaman-zaman urang bahari nang baamalan, istiqomah, bisi karomat banyak tuh di situ. Zaman itu tuh ada, sebut haja tiga. Tiga dari Sadah Bani Alawi nang balajar kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Itu kitab tipis, kitab halus, isinya pun ringan, isinya adab-adab keseharian kita. Dari tidur, dari bangun tidur sampai tidur lagi. Itu diatur oleh Imam Ghazali. Tapi uyuh maamalkan sabijian ngintu, kada nyanyamanan. Nah, tiga orang ini maambil sumpah untuk maamalkan Bidayatul Hidayah secara keseluruhan. Yang pertama, Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus, muridnya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Yang kedua, Al-Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Yang ketiga, Al-Habib Abu Bakar bin Husain Bilfaqih. Betiga ni basumpah maamalkan Bidayatul Hidayah mulai pamulaan sampai paampihan. Di mana disepakati tempatnya maamalkan? Di Madinah. Supaya berdekatan langsung dengan pusara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nang betiga ni maamalkan. Maamalkan betiga ni. Pas sudah maamalkan, tuntung. Kadada taliung sedikit pun. Nang batiga ini berhasil mendapatkan kedudukan yang tinggi di hadapan Allah. Apa tanda kedudukan mereka tinggi di hadapan Allah? Mereka ketiga-tiganya dapat berjumpa dengan Nabi secara yaqadhah atau nyata. Kada lagi tamimpi, nyata bedapat lawan Nabi. Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus badapat lawan Nabi kita Muhammad, diberikan hadiah oleh Nabi. Eh Abdurrahman, ikam kusuruh bedakwah ke Mesir, tegakkan sunnah ada di Mesir. Nah, ikam kusangui buku saku, buku kecil nang muat di kantong. Rasulullah langsung nang memberi. Kaina buku tu jar Nabi akan manfaat saat ikam kesulitan di Mesir. Ternyata bujur itu, baya sidin pindah ke Mesir, pertanyaan sesulit apapun bisa dijawab oleh sidin, jawabannya ada dalam buku barian Nabi kita tadi. Apa haja urang nakuni dapat sidin tarus jawab. Ulama kaya apa haja gandalnya, bila nakuni sidin, mahujah sidin, dapat sidin menjawab pakai buku contekan barian Nabi kita Muhammad tadi. Nang kedua, Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Ini disuruh Nabi berdakwah ke India. Sebelum tulak ke India, diberikan talam oleh Nabi. Talam, talam, nampan bahasa Indonesianya. Jar Nabi, bawa talam ni ke India, ni kena bermanfaat di India. Sampai sidin di India, ternyata bujur, talam ini manfaat. Manfaat banar talam ini. Urang India banyak nang zaman itu kelaparan. Jadi bila sidin membuati makanan di talam itu, cukup satu talam makan orang 10, makan orang 100, bahkan lebih daripada itu. Satalam aja cukup. Karena talamnya barian Nabi kita Muhammad. Itu namanya mukjizat Nabi, taksirul qalil, bisa membanyakkan nang sadikit. Nah, makom sidin di India. Nang ketiga, Abu Bakar bin Husain Bilfaqih. Ketika batamu dengan Nabi, Nabi memberikan kepada beliau sebilah tongkat. Abu Bakar, ikam kubarii tongkat dan ikam tulak berdakwah ke Aceh. Disuruh Nabi ke Indonesia. Disuruh di daerah paling ujung Indonesia, yaitu Provinsi Nangro Aceh Darussalam. Dikirim ke Aceh. Abu Bakar ni ngaran diparintah Nabi ke Aceh, ya sudah, tulak ke Aceh. Sesampainya di Aceh, Aceh itu zaman itu rahatan dijajah. Rahatan kehidupannya susah, miskin, rakyat banyak nang kada beduit, banyak orang susah. Maka tongkat barian Nabi tadi, ketika masyarakat susah sakampungan di situ, sidin mahambatkan tongkatnya ke bumi, ke tanah. Tongkat Nabi Musa bisa membelah laut, tongkat Habib Abu Bakar Bilfaqih bisa membelah tanah. Ketika tanah balah, ditemukanlah peti harta karun. Diangkat, hibak isinya lawan amas. Ngaran sidin ni urang wali, kada mau pang memburung. Coba aja ka kita tatamu di Anjir ngini. Ranai kada handak bahabar. Ada nang nihat seikong, kau jangan basasambat lawan urang, kita cukup ai badua aja. Jaka kawan nang seikong tu gin bisa bunuhnya gara-gara handak maambil, manguasai amas. Tapi Habib Abu Bakar Bilfaqih kada mau. Dibuka amas barataan, dibagi rata sidin sakampungan. Jadi tiap buah rumah tu diunjuki emas, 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 takuliling barataan. Itu tongkat barian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pas tsunami, tsunami tahun 2004 tadi, tsunami terjadi, itu makom Habib Abu Bakar Bilfaqih tidak dimasuki oleh banyu. Makom tu randah, papaling nih kakaya rihal buhan pian di muka nih baturnya. Randah. Banyu tsunami itu berapa puluh meter, sampai nang artinya pohon niur haja handak tinggalam. Itu makom beliau dilewati oleh banyu. Maka saksi mata nang saat itu masuk ke makom beliau selamat barataan. Karena barokat Habib Abu Bakar bin Husain Bilfaqih. Itu orang nang direstui oleh Nabi, langsung dakwah disuruh ke Aceh. Dan pada zaman beliau hidup di Aceh, beliau itu menjadi apa namanya, pimpinan ketika manasik haji. Urang bahari di Indonesia ini bila handak naik haji pasti ke Aceh. Urang Jawa kah, urang Kalimantan kah, zaman itu bila handak naik haji pasti ke Aceh. Walaupun mulai Kalimantan misalnya bakapal, transitnya ke Aceh. Di Aceh sinilah nang langsung kena ditujukan ke pelabuhan nang ada di Jeddah. Makanya Aceh itu disebut Serambi Makkah, ambinnya Makkah, palatarannya Makkah. Karena urang handak tulak ka Makkah pasti melewati Aceh. Nah, itu zaman Habib Abu Bakar bin Husain Bilfaqih. Tu kisah urang bahari kawa maamalkan ilmu barataan. Kita wahini pang, kada kawa. Jujur ja, kada kawa. Jangan artinya nang awam, tuan gurunya gin kada kawa. Nah, apalagi nang awam, kinnya ai tangkap lapasan lalalu. Ilman nafi'a, minta ilmu nang manfaat. Ada jua ilmu nang kada manfaat tu bentuknya nang kaya bajualan. Tu kada manfaat jua ngarannya. Ilmu dijadikan alat untuk mambunguli urang. Itu ilmu kada manfaat. Urang dibungulinya. Kaya apa yo contohnya yo? Orang ni bailmu, sambatannya bailmu. Apalagi dikenal di banua orang ni ustad, misal. Tapi ilmunya kada manfaat. Dengan label ustad itu, inya nyaman handak bacacari dunia. Jadi kena bila anu datang bapipinta. Saurang ustad, tapi gawian bapipinta. Kena datang wadah urang sugih, mintai proposal ja. Apa, bapipinta wan urang sugih, "Ji, kami ini ji ai, ini ji ai, ini, ini." Manusia tu pian bila dipintai inya mau. Lain kaya Allah Ta'ala, makin dipintai makin katuju. Adalah guru jar, nang artinya ustad bisa bapipinta. Eh, mau hakun mancari, ada ai. Ada ai. Bapipinta. Bahkan nang camuh lagi napa? Kawan bisa jualnya. Tu tuan guru nang camuh lagi, ustad nang camuh lagi. Kawan dijual. Bah bagambar badua. Misalnya kawan ni tuan guru terkenal, saurang anu ala kadarnya haja. Lalu mancari kesempatan, mentang-mentang artinya bakawan lawan nang terkenal ngini, lalu ngaran nang terkenal ngini dijual. Datang kena ka wadah haji-hajian, datang ka wadah bos-bosan. "Bos," jar, "kami handak maulah ngini." Tu nah, guru si anu tu haja dukung kami. Tahu lah ko pian wan guru si anu tu? Tu terkenal kada? "Iih," jar Pak Haji. "Kenal banar aku. Nah, sidin haja mendukung lawan rencana kami. Jadi kira-kira mun sidin tu mendukung, restu sidin sudah ada pada kami, mudahan pian kawa mangginii kami." Wah, kaluar ai langsung. Haji ini ngaran malihat artinya didukung oleh si tuan guru nang terkenal tadi, lakas ai mangaluari duit. Nah, bayi sudah kaluar duit, mana ada duitnya digunakannya? Eh, malah masuk kantong pribadi. Nah, itu ngarannya maling. Bejual urang, bejual ngaran urang. Baapa bejual ngaran urang? Nang dijual ni kada tatahu, timbul diranguti urang. Nang dijual ni ngarannya guring asalnya, timbul baya kaluar rumah diranguti urang. Apa aja sidin, urang marangutan lawan aku. Sakalinya oknum tadi nang bejujual ngaran sidin. Han, makanya jangan percaya pian. Akhir zaman ni jangan tapi talalu nang langsung percaya tu jangan. Apalagi khususnya nih lah, khususnya ulun pribadi, ulun ingin mengingatkan kepada pian-pian barataan, mun ada urang bapipinta atas nama ulun, itu pasti dusta. Anu jar, Guru Yanur nyuruh minta duit wan ikam. Dada. Maapa ulun nyuruh minta duit? Ulun ada ai baduit. Kalu ai ada nang kaya itu toh datang kena bapadah nomor HP kah, di HP kah inya maanui pian. Anu jar Guru Yanur minta bantu jar, jangan percaya. Jangan percaya. Kecuali mun ulun tuh dasar minta bantu, ulun pengumuman kaya kaini bakurinah kepada masyarakat di mana pun berada, ulun handak maulah ini, ulun perlu dana sekian, ulun bapadah video ulun langsung. Mun kadada, jangan percaya, tu berarti urang menjua-jual. Hati-hati pian, kada saikung dua dah nang tajabak. Ada nang berapa juta hangit. Dah, napa guru jar ngini, tiwas ja ulun ikam. Barilaan ai lagi. Hangus guru ai ja duit ulun ja, maka sudah mangirim-ngirim, nah ya tak dibungulaninya urang, kasian urang. Nang dijual ulun, kan kasian tak. Jadi pian jangan percayalah. Kalau ada nang mamadahkan Guru Yanur jar bapintaan gasan maulah pondok, ulun kadada bisi pondok. Kalau ada nang madahkan pulang bapintaan ja, Guru Yanur handak maulah majlis, bapintaan, ulun majlis tuntung sudah. Kadada lagi nang parlu napa-napa. Mun pian handak mambarii majlis, kami tarima, unjuk wan ulun langsung. Kaitu. Tapi untuk keperluan majlis, kadada kami. Nang artinya majlis kurang ngini lagi, kadada lagi. Listrik ulun bayar sorang, 3.500 di majlis tu listriknya, ulun bayar sorang. Wattnya 3.500. Bayar sorang. Kadada maharap duit urang. Nah, padahkan misalnya majlis Guru Yanur kada tuntung, sidin bapintaan, nyata bungulinya pian. Nyata bungulinya, ini masuk kantongnya. Nah, makanya jangan percaya nang kaya itulah, jangan percaya. Dah, tu ilman nafi'a, ilmu nang manfaat. Wa amalan mutaqabbala, dan Nabi meminta amalan nang ditarima, berarti ada amalan nang ditolak. Amalan kita ni misterius jua. Kita kada tahu lagi nah, sumbahyang magrib kita tadi ditarima Tuhan kada. Yang penting syarat ditarima tu dulu sah. Munnya sah, insya Allah ada harapan diterima. Mun kada sah, nyata pang kada ditarima. Bakamih ja kada basuh, langsung sumbahyang, bapa handak ditarima. Bakamih bajantik. Bajantik tu tiis lah. Ada lah dalam fikih bakamih bajantik. Cor tuntung. Mbah tuntung, babaya handak basuh, nah jar. Jantik kapalanya. Ada lah dalam fikih bajantik kapala. Baturang istibra tu baurut. Nah, diurut dintu maniiskan banyu. Inya bajantik. Hungang. Kaya apa handak langis, nang ngintu langsung sumbahyang lah. Mana sah? Kada mau pang Tuhan manarima ngintu. Dah, tarus. Wa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin al-masjida. Wa dakhala, dan masuk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk, dzata yaumin, pada suatu hari, al-masjida, ka masjid. Nabi ni masuk ka masjid. Fa idzan, maka tiba-tiba, huwa birajulin minal ansar. Maka tiba-tiba Nabi bertemu dengan seorang laki-laki dari kaum Ansar. Ansar ni berarti orang Madinah. Bila Muhajirin itu orang Makkah. Yuqalu lahu, dikatakan orang bagi sidin, ngarannya siapa? Abu Umamah. Abu Umamah ngarannya. "Ma li araka fil masjidi fi ghairi waqtis salah," ujar Nabi. Apakah aku ini bujur malihat ikam di masjid, fi ghairi waqtis salah, pada selain waktu salat? Bujurlah jar Nabi aku malihat ikam, wahai Abu Umamah, di luar waktu sembahyang, di luar waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, di luar itu aku ada malihat ikam, bujurlah itu ikam. Bujurlah itu ikam, wahai Abu Umamah. Lalu dijawabnya, "Humumun lazimatni wa duyunun, ya Rasulullah." Duka cita yang menghampiri ulun, duka cita yang menyelimuti ulun, wa duyun, dan hutang, hutang sing banyakan, wahai Rasulullah. Jadi bahasa kitanya kayak ini, Bujur lah jar Nabi ikam nang kulihat di masigit nih, lain pada waktu sembahyang. Bujur ai wahai Rasulullah ai. Kanapa jar Nabi ikam ni ada di masigit tarus, menganu kukulilik di masigit. Kulilik, kulilik di masigit. Apa tujuan ikam? Jadi jarnya jawabannya, ulun ni Rasulullah ai hati sadih, hutang banyak. Nya dasar kaitu. Bila hati pina mamau, hutang pina banyak, rajin ka masigit, tadahulu pada kaum. Mun sudah pina banyak baduit, ya Allah, ka masigit satahun sakali, nisfu Sya'ban. Ibarat banyak jua tiga kali, dua hari raya tambahannya. Jumahat di mana? Parai. Takana bapadah bajumahat ka Makkah jar. Apa bagantung kalambu di rumah? Babuat dalam Ka'bah. Ka'bah nang bisa bapipijit yang itu tak. Ka'bah bapipijit. Sudah baduit kada ingat wan Tuhan, tapi pas baduit kulilik-kulilik di masigit. Tapi sahabat ni kadada pang kaitu kisahnya lah. Cuman ni istilah wadah kita nang tadi, bila baduit layau, kena bila kada baduit kukulilik di masigit. Ada sahabat ni di masigit jua kukulilik nah. Kanapa penyebabnya? Hati rahatan sadih, hutang sing banyakan. Qala, maka Nabi bersabda, "Afala u'allimuka kalaman?" Apakah engkau ingin aku ajarkan kepada engkau, ujar Nabi, kalaman, sebuah perkataan atau sebuah doa, idza anta qultahu, apabila engkau membacanya, adzhaballahu azza wa jalla hammak, mahilangkan oleh Allah azza wa jalla akan duka cita engkau, wa qada anka dainaka, dan melunaskan daripada engkau akan hutang engkau. Handaklah jar Nabi kulajari doa supaya duka cita ikam hilang, ampih galau, dan hutang ikam lunas jua. Handakkah kulajari, jar Nabi. Qala, Abu Umamah menjawab, bala, pun, inggih. Bahasa kita kaitu. Bala ya Rasulullah, inggih Rasulullah. Nya bila bala tulisannya tu ba lam ya. Bala tu artinya pun, inggih, lembut banar. Tu sahutan paling lembut. Bila naam tu masih kada tapi lembut. Ya. Naam tu kan ya. Apalagi ewah. Ewah. Bila aiwah tu kasar pada naam. Karena aiwah itu masuk bahasa pasar, bahasa kampung. Kita bapandiran wa urang Arab tu. Sahih ya sidi, ewah janya. Ewah tu bahasa kita. Modelnya kaitu, kasar, kasar sedikit. Tapi kalau bala pun, inggih ya Rasulullah. Nah, bala ya Rasulullah, inggih. Qala, maka Nabi bersabda, qul, bacalah, idza asbahta, apabila subuh, wa idza amsaita, dan apabila sore, subuh dan kamarian. Handak nyaman tu imbah sumbahyang subuh lawan imbah sumbahyang magrib. Atau pas tak? Apa nang dibaca? Nih doanya. Allahumma, ya Allah, inni a'udzubika, sesungguhnya ulun minta perlindungan dengan pian, minal hammi wal hazan, minal hammi, daripada galau, wal hazan, dan sedih. Wa a'udzubika, dan ulun minta perlindungan dengan pian, minal ajzi. Nah, tu titiknya kadada lah. Nah, mana cetakan nang kaini titiknya kadada. Tu tambahi ajzi. Kena tertulis ajri. Lain. Minal ajzi. Minal ajzi wal kasali. Minta perlindungan dengan engkau daripada sifat lemah dan kasal. Kasal tu pangoler. Berlindung daripada Allah daripada sifat lemah dan pangoler. Wa a'udzubika, dan berlindung dengan Allah, dengan Engkau, minal jubni, minal jubni, dari sifat pengecut. Jubun tu pengecut. Wal bukhul, dan pamalar. Wa a'udzubika, dan aku minta perlindungan dengan Engkau ya Allah, min ghalabatid daini, min ghalabati, daripada lilitan, ad-daini, hutang. Wa qahrir rijali, wa qahri, dan paksaan, ar-rijali, urang-orang. Nah, ini doanya. Qala, ujar Abu Umamah, fa fa'altu dzalika, maka aku manggawi nang demikian itu, nang disambatkan Nabi tadi, fa adzhaballahu hammi, maka menghilangkan oleh Allah Ta'ala akan duka citaku, wa qada anni daini, dan melunaskan daripada aku hutangku. Jar sidin. Barakat membaca doa ini tadi, galau hilang, hutang lunas. Handap ja bacaannya. Jadi imbah magrib pian baca sekali, imbah subuh pian baca sekali. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhul, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah, itu doanya. Hapali, hapali. Supaya jangan galau, supaya hutang lunas. Ada kada tahutang binian? Oh, binian. Ada kada tahutang? Ha, karudung lunas lah. Ajin behutang, gawian behutang ja laki, nang abut bayari. Nyam bini anu lamah buluan, apa aja ditawari urang hakon behutang. Jangan kaya itu, Bu ai. Behutang tu mamauki pikiran pian. Coba belajar hidup tu jangan behutang, kecuali tapaksa. Nyar behutang. Jangan gengsi hidup. Nang dipandang tu fungsi haja. Mun sama ha fungsinya pada menutupi aurat, saurang kawa nukar nang murah, ayu ai nang murah. Urang bibinian ai bakarudung nang harga 1.350.000. Fungsinya sama kada pada dipuruk di kapala? Sama. Pian nukar karudung harga 75. Fungsinya sama kada pada dipuruk di kapala? Sama. Jangan gengsi, nang penting fungsi. Baisi sapida motor Shogun. Sampai kada pian tulak ka majelis nih? Sampai. Baisi sapida motor PCX nang hanyar, ABS, sampai kada ka majelis nih? Sampai. Fungsinya sama pada sampai kada? Sama. Berarti mun pian baisi Shogun, kada kawa nukar PCX, syukuri Shogun, kada usah mangganang PCX. Daripada kahandakan manukar PCX, akhirnya tahutang-hutang, itu manyakiti pikiran pian. Kada usah gin. Shogun aja disyukuri. Shogun dilawan. Nah, sampai haja ka majelis. Tapi kada kawa jua pang maalahkan lajunya PCX. Ya saurang Shogun. Shogun begamet, mamulas. Tu gin bahanu kasadakan. Ada kalo sepeda motor bisa kasadakan. Bila handak dipulas malajui, oh, aja model kaya itu. Kasadakan, kasian aja. Kada papa. Yang penting jangan behutang. Ha, kaya itu hidup ta. Hutang ni menyusahkan pikiran kita. Jadi doa tadi itu bagus banar isinya. Minta perlindungan dengan Allah daripada galau dan sedih hati. Galau sedih hati. Itu dipinta, kita berlindung hidup ni jangan sampai galau. Pian katutuhukan galau, kena hujungnya handak bunuh diri ta. Karena katuhukan galau. Saku ja aku haja lih nang panyakitnya di alam ni. Mun pian hakun mancarii saalaman, banyak lagi nang uyuh pada pian. Cuma parasa saurang, hati itu talalu sempit, talalu galau. Talalu pikiran tuh talalu handap. Akhirnya maulah putus asa. Nah, makanya berlindung supaya hidup tuh jangan galau. Berapa banyak ditemukan orang-orang bunuh diri, penyebabnya karena di sini hibak, galau sudah. Urusan percintaan kadang maulah bunuh diri. Itu bungul. Kanapa maka gara-gara putus cinta bunuh diri? Pian kira binian saikung kah di alam ni? Nda usah lalakian ai putus asa. Saurang dipagati oleh binian nang lain, cari binian baasa. Kaitu, tunjukkan pada dia bahwa kita bisa. Kaitu. Jangan putus asa, ni behimat hampai nang bakikinum Baygon. Habis sabutul nginum Baygon, ya kada mati jua. Sakali diitihi, kecap manis tulisannya. Cucuk ai kada mati. Pangrasa hilang dah. Kada tahu lagi, dikira ya ai butul Baygon. Pas butul kicap. Kahandakan bunuh diri, jangan, jangan. Kalau di Jepang tuh jar leh, ada spesial hutan untuk bunuh diri di Jepang. Jadi bila orang pina galau-galau, masuk ke hutan situ, begantung ai lagi. Itu hutan spesial disediakan untuk bunuh diri. Nah, itu orang di sana. Alhamdulillah kita hidup di Anjir, lain di Jepang. Jaka hidup taka Jepang sako handak babuat jua ka hutan situ. Mauk guru ai jar pikiran nang kaini, duit kada tapi ada, bini manyanyarik di rumah, anak pina sudah nang mauk jua, bapanyakitan kaini-kaini, baik mati ha lagi. Nah, itu tuh ngarannya ham wal hazan, duka cita, galau. Lalu di situ Nabi berlindung kepada Allah daripada lamah dan pamalas. Jangan sampai awak kita ni lemah, kada badaya. Lamah sagala-galanya, jangan, kada nyaman lamah sagala-galanya tuh. Beh, kada nyaman lamah. Harus ada karasnya kita nih. Wal kasal, dan pangoler. Ini harus berlindung. Mun kada berlindung dari pangoler nih, ya bisa nang seumuran pangoler lingkar lingkur di kalambu. Bagawi kada mau. Makan kena bila makan siang tuh jam 2. Bila subuh bangun jam 9. Bagawi kada mau. Pakahandak banyak banar, handak babini bungas, handak nukar mobil Ferrari, handak rumah barangkap ampat, handak nah artinya di kantong ni duit baandak 300 juta. Urangnya pangoler, kada mau bagawi. Nah, ini jangan sampai ada ini. Hindar, minta hindarkan nang kaini. Kasal, pangoler. Tapalaki binian ai urang pangoler, ya nang pian jadi punggung, tulang punggung rumah tangga ta. Nya bini nang bacari, nya laki guring aja. Ulun ada tatamu lalaki nang kaini. Dasar pangoler. Nya bini nang bacari. Bila subuh nya bini tulak mantat. Tahu lah mantat? Nureh, nureh. Imbah sumbahyang subuh tu nya bini tulak ada mantat. Kena jam 11 nya bini tu bulik ka rumah, bamasak. Nya laki masih guring. Han, pintarnya jadi lalaki. Bini dihulunakan. Kena tuntung bamasak, imbah tangah hari itu, imbah makan, barabah pulang. Kena nya bini ni tulak ka baruh, nya laki bajalan. Kada bisa lalu bagawi. Bini nang maongkosi. Hen. Ayo pian. Ada lalaki nang kaya itu. Tapi nya bini ni nah, ulun akui nah, ulun wani maakui nya bini tu wanita solehah. Kada bisa manggarunum. Padahal itu hak bini memprotes karena laki kada maongkosi. Nya laki gagah, kawa haja bacari, tapi kada mau bacari, nya bini kada bisa manggarunum. Baranai nya bini. Minta pang duit, jar nya laki, nukar rokok. Nah, duit. Ayo pian. Pijati pang awak ko, aku lapah banar, lapah guring. Han, nya bini mamijati. Kada bisa sarik. Nya bini ni kada bisa sarik. Hen pian. Ayo. Makanya pas sidin itu meninggal dunia, ulun langsung maucapi, Jar ulun, ulun nak bedahulu besaksi bahwa sidin ni wanita salehah, bahwa sidin ni orang baik, bahwa sidin ni orang hebat. Ulun besaksi. Kenyataannya memang kaya itu. Kada bisa sarik lalu. Hen, coba binian anjir kaya apa? Nyata sakoleh. Bungulan guru ai, ja baharagu hadangan di rumah. Makan guring, makan guring, bini dihulunakan. Oh, kira-kira protes. Tapi salah lah bininya protes? Kada. Karena itu hak bini. Laki kada maongkosi, wajar ai inya protes. Bahkan termasuk nang boleh diadukan ke pengadilan agama. Nyalah, laki kada maongkosi sampai 2 tahun, kada memberi nafkah zahir, nafkah batin sampai 2 tahun, diadukan nyam bini ke pengadilan agama, pengadilan agama menerima, bininya kada ridho, dibayar bininya 10.000, jatuh talak satu. Boleh binian maadu. Ada harapan binian hakun narima nang kaya itu. Bungulan ja binian. Awak nang mestinya dimanja-manja, timbul awak nang besesakit. Nah, kaya itu pang nasib tapalaki urang pangoler. Nah, itu. Jar ulun semalam, ciri urang pangoler tu tandanya ke mana ya? Angka satunya taka sini nah. Nah, nah, ketengahan sini. Jar urang haja pang jua. Ini kan tangan kita ni 18 salah. Nah, satu lawan delapan. Bila angka satunya ni ujungnya bukah, bukahnya taka sini, ujung angka satu tu bukahnya taka sini, tu ciri urang pangoler. Mun pian malihat calon laki jari tangannya taka situ, kaina gin maambil laki. Kaluku-kaluku ah. Ya, walaupun ini bukan satu kepastian, bukan satu kepastian, tapi dasar ada terjadi. Bila mau tangan taka situ, pangoler. Nah, bisa ada ulun ngisahakan kala. Bila na angka satunya nih taka sini, antara tangah-tangah sini, nah, ini ciri urang panduitan. Ini bagus diambil laki. Ciri urang panduitan. Nyaman maongkosi sorang. Kan kaya itu. Bila taka telunjuk, ciri urang pandustaan. Ujar. Tapi ada jua nang mamaknai bila angka satu ni jar ka telunjuk ciri mamarintah. Mamarintah tu bisa jadi pembekal, bisa jadi guru, bisa jadi apa nah, cak, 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 tunjuk nah, mamarintah. Ada ja nang maarti kaya itu. Bila taka tangah sini, nah, ini ciri urang panyupan. Panyupan banar tu, binian nang bagus tangan ke situ tu anunya, arah garisnya. Tapi itu bukan satu kepastian lah, bukan satu kepastian. Ujaran haja jua. Nah, berlindung daripada pangoler. Kemudian Nabi berlindung daripada penakut dan pamalar. Jangan hidup tu jadi pengecut, penakut, kuncut. Ada urang bisi gang ngarannya Arjuna. Ada gang Arjuna, pian. Tapi urangnya sagangan itu panakutan barataan. Han, ngaran gang tu kada kabul berarti. Aturannya kan jadi Arjuna tu jagau. Nah, panah Arjuna siapa nang kada kenal? Dipanahkan ka laut, laut karing. Panahkan ka puhun, puhun rabah. Panahkan ka hati si Aluh, Aluh tergila-gila. Panah Arjuna, ada gegempangan, kawannya itu rupaku rupa Yusuf, suaraku suara Daud, langkah jejakku Muhammad Rasulullah, panahku panah Arjuna, kupanahkan ka laut, laut karing, panahkan ka puhun, puhun rabah, kupanahkan ka si Diang, si Aluh Dangkak, Aluh Dangkak kada karuan guring, kada karuan rasa, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan dipakai. Ulun kada maijazahkan. Tuh, kata-kata urang bahari. Urang bahari itu bisi kata-kata nang kaya itu aja. Sama urang bahari kadada baubat, nang di tangah ni kadada bisa pakai ubat kuat. Baturang kataku si kata buntal aja. Apa? Bujur ai, halus dalam salawar. Kena bila masuk ke dalam sarang, begonol kaya buntal. Buntal tu bila digiling-giling, giling-giling, malarak. Kataku si kata buntal, jar urang tuha. Ha, itu urang tuha belajar bahari, anu, Tahu orang tuha tu kata buntal? Tidak, anu, kata maras. Orang tuha bahari bisi jua, kataku si kata maras jar. Napa-napakah sambungannya? Ada kena hujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bila handak nagih hutang, makai kata maras tadi. Handak badatang, makai kata maras supaya orang maras melihat. Handak melamar pekerjaan, kaya itu orang bahari. Nah, jangan jadi pengecut, jangan jadi penakut. Inya pengecut ni nang paling bari muar tu pian pandir harat. Pandir jagau bangat. Sudah tuntii urang, kaya api simbur banyu. Hinip. Sudah urang kadada, koar-koar nyambati di balakang. Tak datangi urang, bawakan urang polisi, ranai. Dua ni lagi bapandir. Nah, itu pengecut banar nang kaya itu ta. Pengecut. Wabil khusus pengecut nang dimaksud di sini pengecut dalam kebenaran. Kada wani dalam hal kebenaran, kada wani lalunya. Itu pengecut. Jangan hidup jadi pengecut. Nah, ciri-ciri orang pengecut tu biasanya ya pandir wara. Pandir wara. Imbah nang dituntii urang kada waninya. Kemudian berlindung daripada bukhul. Bukhul tu pamalar. Hidup jangan pamalar. Apa nang handak dipalarakan hidup ni? Harta barian Allah Ta'ala, rajaki barian Allah Ta'ala, ujung-ujungnya mati kaina. Kita mati, napa lagi anak kaina babagi. Behimat mamalarkan. Baya sorang mati, anak nang babaginya. Napa ada. Nah, makanya tampulu hidup ni nah, gunakan kesempatan tu baik-baik. Handak makan nyaman, makan ha pian. Handak guring nyaman, guring asa dulak di rumah ke hotel. Duit ada ya kalo. Nah, aku anu bahnya ai dulak dah guring di tilam kita di rumah nih. Eh, jarnya laki, ke mana handak? Ke Fugu kita. Tulak ke Fugu di Duta Mall situ. Nah, malam guringan di Duta Mall, isuk kuliling mall. Apa, sabulan sakali nang kaya itu. Mun duitnya ada, jangan dipapalarakan. Mapa bapalar-palar? Basodakoh masih haja kadada paningkatan. Tuhuk dah mandangar caramah, tatap bila Jumahat 2000. Sampai malaikat tu istilahnya baucap, ku tahu dia malaikat. Muha 2000. Hen, jangan, jangan. Ayo, kita jangan lagi nang kaya itu. Bahari oke lah 2000. Bagajih ganal, naik 5000. Lebih ganal lagi, naikakan 10.000. Banyak lagi baduit, 50.000 maisi celengan tu, jangan duit pacah. Ini bila handak tulak ka masigit, handak tulak ka majelis, oh umanya, ada kah duit pacah? Coba pang dirubah, oh umanya, ada kah duit ganal? Kaitu urang, duit pacah tarus nang dicari. Adakan peningkatan, jangan lagi nang kaitu. Makin ganal pian basodakoh, makin banyak pian basodakoh, makin banyak bubulikannya dari Allah Ta'ala. Nah, kaitu. Nah, lalu Nabi berlindung daripada lilitan hutang. Jangan sampai hidup ini talilit hutang. Bilanya pacang tahutang jua, lakas lunasnya. Kaitu, supaya kada talilit. Nya ada orang nang talilit. Talilit tu kada kawa bayar. Satabul sini tagih urang parai, bahutang pulang ka subalah gasan manutupi di sini. Tatutup di sini, baluang pulang di situ. Ya, nang jar Rhoma Irama gali lubang tutup lubang tuh ya, tu tak? Gali lubang tutup lubang, pinjam uang bayar hutang. Gali lubang tutup lubang, lubangnya tak hilang-hilang. Tutupi lubang sabuting, baluang pulang sabuting. Tutupi sabuting, baluang pulang. Saumuran taputar kaitu haja. Jangan, jangan sampai talilit hutang. Berlindung dari Allah Ta'ala. Lalu yang terakhir, Nabi berlindung dari qahrir rijal, paksaan orang lain. Nya ada orang bisa memaksa kita, mamalak kita. Entah dipalaknya lewat HP atau dipalaknya di tengah jalan. Nah, pakai mandau atau pakai lading. Tok, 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 tok. Buka pintu. Serahkan duit. Kalau kada, kami bunuh. Paksa maunjuk. Nah, apalagi bapistol. Beuh, takutan banar. Pistol. Nah, angkat tangan. Serahkan amas. Duit. Bini. Bungul ja saikung. Bini handak disuruhnya maunjuk jua. Nah, itu namanya paksaan, paksaan urang. Kita berlindung daripada hal-hal demikian. Jangan sampai kita hidup itu manamui nang dipaksa-paksa seperti itu. Naudzubillahi min dzalik. Nah, makanya penting jua pian bila ka pedalaman-pedalaman tu, nah, kita bisi papatuhan di pedalaman tu. Di daerah mana pedalaman, misalnya nang angker-angker. Jadi orang bilanya tasambat ngaran sidin tu, urang kada wani mahantam kita. Nah, penting beisi nang kaya itu. Pian bila lewat di sini, sambat haja ngaranku. Pian bila lewat di sini, sambat haja anak kamanakanku. Anak kamanakan Amang Anu, misalnya. Si Amang Anu tu bila kadangaran oleh bubuhannya, kada wani buhannya mahantam kita. Nah, penting tu, daerah-daerah sunyi, pedalaman-pedalaman tu penting kaya itu. Supaya kita ni ada jua toh wasilah perlindungan kaya itu nah. Nah, hinggan situ dulu. Jadi kesimpulannya hari ini kita dapat doa dari Nabi dua buting. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Diamalkannya imbah sembahyang subuh. Lalu ada lagi nah imbah sembahyang subuh lawan maghrib. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhul wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah, itu doa dari Nabi, mudahan kawa maamalkan. Insyaallah kita sambung pada kajian nang akan datang pulang, insyaallah. Mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Kita hidup barataan beberkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin, ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واسع الكرم. تقبل الله منكم.